Tinggalnya di RT 9 RW 7, Pak, Kelurahan Kampung Bengek, Pak. Iya, dia bilang, gua mau nagih utang ke rumahnya. Di mana rumahnya? Tolong anterin gua. Ini yang kutang yang siapa yang kutang? Emang dia ngambil juga, Pak? Ngambil apa? Lu ngambil kutang bekal apa lagi lu? Siapa yang ngambil kutang lah, buat apaan kutang? Kalau orang ngomong bukan didengerin sih. Lah bini lu kan kagak ada. Lah emangnya kagak. Kali dia bang buat Apa bener ini Kampung Bengek? Nanya apa? Mau nanya ama kenal sama Nirin. Oh, ini Kampung Bengek, Pak. Iya, ini Kampung Bengek. Saya mau nanya kenal gak bapak sama Nirin? Ini kantor kelurahan. Nirin. Nirin! Gua kata Nirin! Nanya Nirin, Pak. Nirin yang mau tanya. Ada apa, Pak, Nirin? Gua perlu sama dia. Dia udah lama punya utang belum bayar. Oh, Bapak dagang kentang. Utang, bukan dagang kentang, utang. Bapak dagang kentang apa, Pak? Kentang, utang, utang. Nirin lama udah punya utang. Sekarang dagang sayuran, Pak. Gua nanya bener. Nirin punya utang udah lama sama gua belum bayar. Oh, Nirin. Nirin. Langganan. Buset, langganan. Langganan apa? Nirin punya utang. Biasanya sayuran dia langganannya sekuro. Yang sayurannya. Lu jangan ngeledek gua ya. Lu belum tahu gua siapa. Oh iya. Yang gua tanya Nirin gimana dia tinggalnya? Apa benar di sini? Dia bilang di RT 9. Nirin. Nirin. Tinggalnya di RT 9 dia. Nah iya, kata gua ke RT 9 berarti. RW 7, RW-nya RW 7. Iya, Nirin di sini benar. Kelurahannya sini. Bagaimana kalau gua minta diantar ke rumahnya? Sebenarnya mau nemuin Nirin ngapain? Gua mau nagih utang. Lah Nirin buat apa tuh kutang? Bukan utang, utang. Kan dia nggak punya bini, Pak. Yang gua tagih itu bukannya kutang, utang. Lah kalau kutang buat apa? Buat siapa dia? Si Malik mana lagi? Coba gua minta diantar ke rumahnya, rumah Nirin. Hei! Deh! Utang! Kemana lagi? Tenang, Pak. Iya. Tenang. Le! Kemana, Pak? Le! Pak! Kemana lagi? Pak! Cepat! Kenapa, Pak? Le! Ya, ini! Udah, tadi ada. Apa nih ini? Le! Ya, budak. Bapak nanti, tuh kan. Di mana? Ini, Le. Ya, Pak. Ini datang kemari nagih duit kutang. Lah. Sama Nirin. Woi! Bukan duit kutang. Nirin punya utang, gua minta diantar ke rumahnya. Tahu, Pak. Bapak, maksudnya ada tujuan apa, Pak? Gua perlu sama Nirin. Apa benar dia tinggal di sini? Nirin tinggalnya di RT 9 RW 7, Pak, Kelurahan Kampung Bengek, Pak. Iya, dia bilang, gua mau nagih utang ke rumahnya. Di mana rumahnya? Tolong anterin gua. Ini yang kutang yang siapa yang kutang? Emang dia ngambil juga, Pak? Ngambil apa? Lu ngambil kutang bekal apa lagi lu? Siapa yang ngambil kutang lah, buat apaan kutang? Kalau orang ngomong bukan didengerin sih. Lah bini lu kan kagak ada. Lah emangnya kagak. Kali dia bang buat eti lu. Jadi Bapak maksudnya mencari rumah Nirin, Pak. Benar. Maksudnya mau Ngomong apa ini sih? Lah gua orang budak berisikin. Kita yang kagak denger kita berisikin. Jadi begini, Pak, kalau Bapak mau tuju ke rumah Pak Nirin, Nirin kerjanya di rumah Pak Amir. Nirin. Nah, dari perapatan sana ke kanan, itu ada pemangga, nah itu dia, Pak. Oh, itu rumahnya. Munduren. Ledek gua. Iya, Pak, ada, Pak. Aku ledek gua. Ada, Pak. Ada, Pak. Kenapa gua bacok? Nirin ada, Pak. Saya sanggup, Pak. Udah terusin. Ledek gua. Lu ledek. Lah, Udah. sama Ansin nggak sayang pisan. Tapi gini, Pak, tenang, Pak, tenang, Pak, tenang. Ya enggak, Pak? Ini begini Pak, Bapak temuin aja Nirin, ya, rumahnya rumah Pak Amir. Nirin adanya di rumah Pak Amir. Di rumah Pak Amir. Iya, Nirin adanya di rumah Pak Amir. Ini kan rumah Bu Eti nih. Iya. Nori, bengkel ada bengkel di situ. Ada bengkel. Jalan sedikit dari bengkel itu. Nah di situ Oh, di situ rumahnya Nirin. Musola. Orang Nirin dia gacok nih. Dari musola nanjak sedikit. Nanjak. Manjat. Nanjak sedikit. Nah, di situ rumahnya. Itu ada bulakan. Nah dari bulakan Pak, bulakan belok kanan. Nah, pas di situ rumah Nirin. Itu kuburan. Nirin, rasain. Lu kenapa mau ditunjukin segala kuburan? Bacok aja Pak, bacok. Yang gua tanya kan Nirin. Lu keledek sama gua. Lu tahu gua apa? Ini RT-nya bacok. Lu susah. Lu ngomong kagak bener. Goblok abis di sini. Orang nanya rumah Nirin kuburan yang dibilangin. Dari kuburan Pak turun Pak. Turun. Di situ rumahnya. Itu kali. Bisa nganterin Pak ya. Nganterin sama ini. Siapa yang nganterin? Ya. Siapa yang mau nganterin? Saya mah nggak bisa Pak. Iya, yang gua tanya siapa yang mau nganterin gua? Orang galak ya. Nggak ada. Lo orang galak dari tadi baru ngeh. Belum tahu. Gua setiap ngomong biasanya golok gua keluar ceplok, gua hajar. Katanya. Buktiin apa bacok biar putus palanya. Dia belum tahu gua siapa. Maaf Pak, kalau saya nganterin soalnya emang saya lagi kurang sehat, mendingan Pak RT aja anterin Pak RT. Gua siapa yang bisa nganterin? Mau RT, mau di situ, hayu. Saya lagi kurang sehat Pak. Gua perlu menirin. Abangnya kayak anu, kayak saya udah pernah ngeliat sih ini tuh. Lagi kapan ngeliat? Bapak kan yang centeng kuburan. Jangan ngeledek ya. Lu jangan nyari penyakit aja ngapa? Jangan ngeledek. Ini kata dia Pak. Lah gua Kata siapa? Lu ngomong gua lu. Oh, jadi lu gua dikata centeng kuburan? Ya Pak, bercanda Pak. Ngomong sekali lagi gua belak kepala lu. Ini Pak, ini. Pak. Tenang Pak, tenang. Itu bisa saya atur semua Pak. Aduh pala terus puyeng aja dah. Cepetan, kasih tahu di mana rumahnya. Tampangnya sih orang tampangnya mau galak nih ya. Enggak ngeledek aja ngapa? Ini Sekarang Pak minta diantar aja sama Mali Pak. lagi kurang sehat. Kalau sampai tengah jalanan enggak umpamanya diajak muter-muter Pak atau diajak keter kemana-mana, itu terserah Bapak Mali, Bapak mau apain gitu. Ya, boleh. Anterin gua. Lu luas amat mati. Tapi kalau nggak nyampe di rumah Nirin, tahu sendiri. Aduh Pak, maaf aja Pak. Silakan Pak. Ini lagi Ya, banyak masakan. Jangan cengeng-cengeng, ini gua dianterin nggak? Orangnya dia mah, kalau dia mah sehat Pak, orangnya sakit lagi sakit dia betul nih. enggak sehat Pak. Cepetan. Udah, Siapa yang nganter? Udah banyak nakal nih. Lu ngeledek, Pak. Lu ngeledek. Emang Gua kepek. Udah, udah. Ngeledek sama gua lu ya. Ini Pak. Ayo jalan gimana? Eh, Lu jalan duluan. Ayo. Cepetan. Ini aja dah Bang Kuroda. Ah, masa itu aja? Ini kan cuma buat saya, soalnya Pak Amir udah seminggu. Ah. Belum pulang dia pergi keluar kota. Pak Amir nggak ada. Nggak ada di rumah. Oh, kan. Makanya makan kangkung, Pak Amir kan nggak ada. Supaya enak tidur. Yang makan enak mah ayam tuh. Biasanya pesan ayam, Mat. Kalau mesen ayam, kalau kita kebangetan enak tidur nanti dipacol ayam. Ah, kalau kangkung mau belonjor enak anget. Mat, malu ada, Mat, malu. Kangkung aja dah. Hah? Ada dalam. Ada. Ada. Ah, barangkali dibayar utang nih. Sekali-sekali Bang Kuro makan kangkung kan boleh. Ya, tapi jangan kalau bisa dia jangan diutang nih, Den. Ren, Orang gila mah. Ren. Pak Hansip. Mat, Sip. Ada yang mau ketemu sama lu tuh? Ada yang mau ketemu? Lah, urusan apa ya? Pak, saya Pak. Ren, Hah? Saya Nirin, Pak. kapan lu mau bayar itu duit? Duit. Ya, Lah duit yang mana, Pak? duit yang 20 juta. 20 juta. Benar. Oh, yang duit yang di surat itu, Pak. Ya. Waktu dulu encing lu pinjem duit sama gua 20 juta. Iya Dia kan? bilang katanya lu suruh bayar mana? Sekarang bayar. Begini Pak. Dulu Pak, dulu Pak, dulu Pak, dulu. Ini Bapak ini begini Pak. Ya memang surat itu datang Pak sama saya.